Or whatau teia o pre-sittings o tula fontu mau tosu lua pupuiono walo ia nei ia mo silfia langa lesa tanoina lono winga walo ia foi tatu pre-sittings ia tule mai lau whionga sui malu vai mangon matas ka whionga whangwhitalai e moli lenga ngā whawhitai ni tai au ila ua whionga e mesfoe le whailau tusi ma le fisale fono e malu tai au le ua mai a foina pale au talinga le sua e ngā talanga atoa le whionga tamai tai Palemene ma ka peneta e pena foine pa i o le nei mota ia o titu lai nei tai au e whawau foi se sao le nei tu malo moli ai foi le whamanianga le nei tu malo le tu lai mai o le whionga le au malu le malo ma le masiofo le tūlanga o le ao mamalu le statu malo se o tatu atinu. Mo le atuai le whamanianga foi le nei tu malo i la whionga le ao mamalu le malo tu me le whano ia mesi foi le masiofo le whionga le mapsua ia whamalo foi nai tu le tue whawawina o le a vea o whatua tuanga i le whionga tu ia ana ia vea ma alo malo ia le i wha mai e ina le nei tu malo ia ve foi nei tu la le whionga whangwhitalai e watu e foi whamaisenga i si o matu i tu malo e tu saima si o Antia Kilistina taunga le vaatele tangiloa tō via tu i vasa luunga e tu saima le walau paia le tua mes foi tina ia ono pene vui tawai ia mes foi tu fine ia tu vau ia mes le uso ia pili e te wati nei tai au na lango mauai mes foi le whionga ia penina tautele sopi le tangaloa ma papa sopi le tangaloa ia fa mes le nganga le tua ia te o tau o tina mes foi le uso tu sai ma le walau paia le tua ile nei tai au ia mes foi tai au ni se fa mai ai foi to soundinga le tatu tina ia tina ia nga le pele tua ma ia il ma fana fana i laua whionga tu i vasa po tau li ile tu sai ma le walau paia le tua se o to fine ia mes le paia se o tatu nuu o afusi ma fanua tandu is foi tina ia no pene ia pa mese le nganga le tu e ia o tot fanau no a le tu la fono la o fionga ia e mamoli ale nganga fa fitai le nei tu malo mai foi il paia inga o tona e longo fia min sta matala e o mai ni tu la fono de tono te ai fa fa ngo fia ai le fa ngalu e ina oni o tato ta upu i tono si o tato o tenu pe fo ile mata upulea wa toe tuina toe fo ile matanga luenga o le LTA i o ya lato ia mamoli ala ngang faftai fionga le minsta ma le matala fo ile fo ile toe tuina mai le ia vanoe toe vatu ai fo ilalo le matanga luenga o spal me sai lalo le company va ia moli ala ngang faftai le fionga le minsta au nei tu alalo nan le tuina to nei tu malo o le au fainga luenga me sili na popo e ia ile nei tu malo wai le ia sia nga o nei fsua inga ia ai mau wai wa fa ma vai ia pe vai foi inisio fainga luenga malo mas foi nei company lo nga lu ai a sila foi le o le nei tu la fono na na fina mo mawina ai le nei foi tu malo merite tele io wa nga i mai tonu si o tatu atunu ia mo le nga faftai o i le ai le o maio malo ma tunu i fafo ia e mese la o le wafu e tau na le lei ma malu pui le vainga ia o le tūlanga na whawhitai le nei tu malo a le tūla fono lau whionga whangtalai lango ina le nei tu malo le tūla fono o tau o pēr nei mota mlo nganga whalalo manuia fono uso le tunu tai malo whawhitai sau noa ia o le toi lua tatu sui e toi ia mai alol tatu te no ale umama le el tatu visiting le walo ia tatu tu la fontu mau ia si tu le mai lo fenga sui malu me nganga mau numero 2 la to fase o mu Baftai o fenga le fonga ftalai mo la no fatalo fatu le fenga fonga ftalai ma se pa io nei Palemene tai nane foi le fa fonga ta po ia Samoa au le ngata i Samoa ne fa pe foi atu no mau fatalo fat foi fa lulunga mtanga ruenga e me se foi o le pulenga sia mtanga ruenga tinam to mai tai a tina no mang so tai e me se foi o le mtanga ruenga foi no mela fa mawina
o lo whapeo na pare whiangai, ia, o mātou tangata. Whatalo whātu tapu inga alu i tū malo le soifua. Tule atu mananganga whaloalo, ia, a wafo isina, motu ngā awhane rei tū malo e tū sai ma le tūla whono tau whaawhi. Whaftai rau whionga ni mista. Wau fia lava ina wa yetu tūla whono ni nei. Sa una unga i le tala tupe ya iuni. Ia ono tūlanga whaale tonu o le lungo le wafu. Le urufale ma le urufafu, e le ngaka i le wafu i sa le lolonga. Ai mesi foi le wafu i murufangua i le whaale kongoro iai, omoro iai. Ke leo le afianga o kavale, ia ono mamalo le akungu e kuu ngai o laku kangaka mpases. Ia alo whaale kongoro vaenga lea, whaafikai rau whiong. Kulanga i paka ngā kavale, ia whamalo whaafitai. Sirsila foi ar pulenga fo o le ai le kulanga i wafu. Pele a ngā kau ngā whai lei paka ngā kawale i sa le lolonga murwhangua. Ia i foi se skula kie ngā lue whapakoa. Ia ai kakaunga kongi. Kaunga kongi kawale a ka fia sau ngei. Ia pe li maka la alaka ke sau muro ka fia. Lai sau ngā le mūsia ka mea ko kingo ni. Wa inga pa ia lau whai ngā ruenga. O ngā iei lo si maka upura o whionga le whongwhitalai. Ia whionga ni mista. Ia a kongo pe fsoka i pe le fsoka. Ia kongo e alo rua fsoka. Ora mako e kumalo e, ne kumalo sa ieri kauranga ia soia. Sa afsiringi ngei iar maksinga karua i ngisi lo kumalo. Me yo wa whaila lo kaula. Lo kaula i kai o mako. Ko kiki or kai se fulu wa whaila e, ko i kaungur kai me kas. Lea nai whaafsira koe lau whionga ni miska. Ia la foi whaafonga mai lo kumalo. Po whea kongwa ngā ieri vaenga lea. Po le pulenga o le wafu. Ia me se foi por kulanga i kampangiva. Ile mafai lenga fa ngā whēr mako vaenga le winga de kaurai o va ia whaila e lau ka wha mai whafu. E mea sida ma ka ua rewa whanongonongo mai lau kumarong whafonga mai. Ia e kusai man vaenga le lau whiongan miska. Fia maua fo iai se marama maanga ngei kumaro. Ia e kusai foi mare vaenga. Langa kele ia la afianga o le kumaro ngei. E winga meo wa whailalo o whapeonga kaula, ia i o mako ngā kai whale. O waenga ia la o whionga ni miska, wako la o whionga ni whongwhitalai, fia maua iese mana maanga langa o lai, whaafonga lo kumaro. E kusai moro nako whinangaro ngā umai, ngai me ngeu whapere kumaro, ia ai au kau kune mori ki a konko inga ngeri maoka, e ai o le lava mo mori lo ko whinangaro, e kusai ma ka upu a ngoa markau, ia ngā mai ere kumaro a wal kongo maoka le kungu. Ia, are nganga mawarunga e mo kwa lango inga ngei kumalo kula fongo kau whao whipeo ngā umai ia numor ngei Palemene ia kure mana nganga whaararo whaafitai Alo, whaafitai Taunoa, ia, lewa none o lau whionga sui maru me ana alo whina morua au whionga ion A malo whaafitai lau whionga ni whongatalai mori a wano fo iwa Maua le nei usunga whono mo le nei tu malo. Mana tu fo i o lea ua sao i alo le. Tali ngā sua le Palemene ma lau whionga. Ia wale wha ua wino o tātou whiau. Ia malo whaafitai. E whaatalo whaatu fo i pa i o le mota. E le whio lau whionga le whongwhitalai ma le pa i o le nai tu o wā lau whionga le. Tai o le malo. Ia ma le fo i le sa whai ngā wā lau tu no whaminsta. Ia ma le mamalu fo i o minsta lango ia me se foi nei talanga sui tai male io fai pule ia me se foi le maulunga o tatu mota wale e tapua io fa ulunga mtanga ruenga ia pe foi no fionga le e fa le tuso le mota ma lo va e le tele se manatu la mo fionga e le se manatu le o manino a mala malamba le fesuia inga. O le vai atu iai. Ia le alaba e a tau te pea o le tuk mai le te unga o le tula fona. Ia o muli whanua ma sa le lolonga. A leo te lenga o se vai. Ia o tātou o le pulenga o wafum taulanga ma le whaalapa tonga o va. O te taua o le uso tu ofi. Ia vaenga i e lua.
wa sa le lolonga ma mu fanua ale se wafu le se ba ale po se ba le se wafu ale ta wole na o le tatou batina wa le lumona i male nga solonga le le o le soifua o le tilo le tatou tunu wa me ne o fe malanga inga se lo tatou motu savai ia o poru ato fole na so ta i o tatou ainga mo tatou tangata al fa lo lo le mai tau no fionga le fontalai i fina ngalo fa lia o le mau tele nei taia e la ngona le nganga fa ftai la o fionga i le minsta fa tu lo mai o le suia inga le o la al saraina lo toe e ma lo fa ftai e le ai fo i se vai atu iai o se swinga tele e swinga fai ngo fia la le o lo fai atu o le uso tu ofi fai ngo fie ona ave o le fo i la to ma i tulanga uma pe ona mai yo o ale o risi vai nga sala ga fina kalo sui e la fa fonga le fionga le minsta o fionga le minsta ai pe o le si la pele iai ia na ona atu ai luma ia fa fonga le fionga le minsta ia o le tulanga le o le fatinonga o ngā luenga ma le ngā lue fatas le ala vai anginga i luma le whainga whaavai ma le mul ta ia o tula fono i lima ta ina ia tātou fe au pe o le ala te tonu o lo whai pea ia whailo inga lau fionga ma whaulunga o mtanga luenga o lo ilalo lau wainga e ma sina pea o le ngangale na e tukala lo pea ona e a fua mai lunga le toa le ilalo e ona maua e tulanga e ali mai i le wafu mai se amu ki whanua e am sale longa fo la ale mea e ala i ona a fua ia mea te tali tonu a pasi le tula fono mea ia te tauna sa ili ai ma va iai a le tulanga le na ia e te tau ona sila ma mau iai leo ia fo ia la puata mo foi nga ili to fai o lunga na fionga minsta ma le maro ia tau na sila to ia a fai wa sa sila se la se tu blanga sa ia ile amatanga mai le ile tau mo fai nga le wafu le na vai taimi vona fai le su ia fa pena la mo tatou nga luenga tatou tele tu mau e va ai po fele tu le iai e tātou tele tu sini ma fo i pe tātou te mai tau mea. Swing o le malo ma le tātou tele nei vai tau. Ia o le tūranga le nā. E tātou te sina ma mau ma fitu wha. Ia watu fo i so soari ma le tu alalo le nei tu. Ia i mea e manui ai ma ti ai ai le. Ia tātou ngā luenga. Pei o le whamatalanga le nā i rau fionga le minsta ma le fionga le fonfutalai. Tau alatu le fionga le in stamele pulenga wafum taulanga e mo le foi faftai e vo ile nga luenga ale officially el ton fo e ona tatou pe ro ai le sitting la song fu ono le awa mai le fionga le pusili ono ia tal se ia ile lo fone tua wale e lo ali mai fa nau ia lo fongia le tua ia fa fo il so fu la lake ia fa tai fo il pulenga ma nga luenga ia lango sua wale le nga luenga le tatou malo ia wale fionga minsta male a luenga le mai tawatu ia le atu fo ia o i mea kaisala ia pe ia upuri tatou tu spa ia tatou ri faola ia to mana i lo fionga tu sa male nei tu la fono lo fionga minsta ia na ta otoat wa le fina ngalo pasia le tatou te unga ma le tatou ia na wa ta ti atu fautua sila mamau iai ia wa le anga ilumo ia fo ia seta le tatou tunu i wa fu fa lo to fale ia sa le longa ma mul fanua te no fo la lo fionga fo tala ia e fa le fo ia nei tu malo le anga pa mnuia ma le anga fa ftai le fionga ni
Toi sa whanga mai mo le toi se e mai o le fionga le au malo le malo. Ia tui male di whano, so ala viva le to le lua mo le masiufu. Ia wale le irima tausanga. A mamana, ia wha manuia le tua, whaiva me tiute wha aptai fo i le kapeneta ma le fionga le palemia, ia wale finangalo mo ia ma la wina. Ia o sa mātou tala lea, so ni atu tātou tula fono langolongo wina ma le anganga wha aptai le, te unga wha aptai. Alo, sa noa, whaftai mo le sao fo tātou tulafono. E le mai te watu lewa, tō tulai mai a le sui mamalu mai sa nganga numar wha. Le mu mai lau mori, tulai mai lau. Ia, wha mole. Whaftai mo le awanoi lau fionga te whongwhitalai. Te munat fo i se i. Whai se sao le nei tū malo. Tu se ma le tulafono tau whao. Ua folsia nei le mota. Mo muan whawhelo e atu i lau fionga i le whongwhitalai. Pe foi a le malu le fio mai te Palemene. Pe foi le lai tu o le malu. Sui te itai ia pe foi a sui ma malu o le tato Palemene le nei tai au. Tonu e whawhong mai foi lo tu malo. Tulanga e pe ona iai le nei tai au fia whai se sao sanga whae tusa ma le nei tu la fono. O te momo foi ona o fia whawhelo ai lo utu malo. Ia fio ainga ta malo sina alo marietoa. Fio foi tilialo ma le ainga sa tilialo. Malu I maupu. Kalenga ia dua tua. Whaatolu manuna ngau tala. Pa iei o lo tatu I tu malo. Pei au tulanga masani. A soa penesia sea. O tō silsila mai o tūra iatu. O nā o le lava sātu walalo mai lau tō whautuanga. A wat si so o al sā tangaloa. Se vanga nā, se mea tāua. Ta woyona e tūra. O te leo manatula o te teu mawhale le whafonga a le tū malo. E whaia pele la ngona e peo na iai. Le tātou sunga fono e peo na iai le nei tai au. Lau fionga e whongwhitalai la ngona al whawhitai tusa ma le nei tū la fono. O folsia e le tātou miti. Whawhitai tele I le fionga I le minister. A ia le tū la fono. Sa mana ia le wha longolongo I sa noanga al minister le forsanga mua. Ina ia se I tu mai le avanoa. Se avatu fina ngalo pas le langona o sui usfono. Ia ai foi fatasi ai manisi o tau fio da vale inisi fsili. Ia pe o langona ia tau fefe ai. Ia le langona foi le a faingatao na e sa ili se me pi ilo ia. Langona la na sa nganga fa. O pi lango matalia le tulafono e peona tau whaofi se mea tā ua lea. Ta ruaio sa nganga wha. Ia e le la talata mai le malanga so o le motu. Ai le nganga e fia I whatatia mai o le ni tulafono. Ta ala whia ngai mo peona whaitau iai. Im ta upa peona au mai le nei tai ao. Whapea foi teimi o sola I le tātou ai inga. E iei lava le ngona e pe ona mai tau atu I wafolo o whata o toai le nei tū la fono. O mulwhanua msa le longa. Ia, ona o manatu lea mau fia. Pe a tau lisi wafu lea I mulwhanua. Ona iei le upu foi le masania iei le la au. E lua lanu o na fua. E fai pule sa ngang. Ai te le a le pito a wha ainga le tai. Lau fionga le whongwhitalai. O te wha pi le talsanga a inga le tai e tusa malo mātou
wafu o lo iai manono. Le foi sa silsila lo fionga ma le mamalu o le tātou vaenga. Teimi na o tātou pasi ai le vaenga. Pe ao ina sou le sami. Ia i te tau o na tu inatu. Whaftai a le saunoanga le minister. Ele i tā ua koviki le avoi. Le wafu le a mātou i a inga tai. Ai whaftai e tusa ma ia tūranga. Le langolango tu inatu tā sanga. A le sui o a inga tai e tusa ma le nei wha moe moe. Ai matua langolango ini tele. Sanganga wha. Le wha moe moe ma le pidi wa au maia. Mo le suinga o la iai le tātou tanga ruenga. Te loa se awara stau lea ma mātango fie. Pe a tasi lava le vaenga e pe ona iai le tō whāti tala. A le mtanga ruenga wha pe foi le fionga i le minister. Tusai manisio suinga. Sui mai le lelei le mea siliona lelei. Pe ona anga iai le wha moe moe le tātou whai ngā mālo mo le nei vai tau. O se langona vai leo le tu mālo. Whai lo leo e whai masui o le tu mālo. Pea ona si te fia. O le tu mālo sangang wha. Tō te le o i te apipi. Tau le talia fo ia nisio o vaenga o le. O le whai lava le mea o lo iai le musumusunga. I le sui o a sangang whae pe ona iai le nei vai tau ma le vala ulia. Tusa mga ruenga. Ia o le tatalo, lau fionga le fonfutalai. Ia fwoi mai pea le tua ana whamanuanga i lau fionga. Whapea le fio le tumatai pānmia. Whapea fwoi le i tua le maut. Manuia tātou fonu. Oh, ai. Ia, wa whamaro sa noa, tātou mauta. Oi, ia le me to oto, le fia tūrei mai sui o. Ia tūrei mai sui whalatai, sam tau le mumu mai. Whaftai lau a whionga i le whongwhetalai mo le awanoa. Ia mua fwoi ona whapai atu i le whio lau a whionga i le whongwhetalai. Ia whapea fwoi le pa ia māwalunga o nei Palemene. Fiola o fionga i le tamai tai Palemene. Le fionga i le sui Palemene. Le ainga minister langolango. Ia marpa ia o le whainga malo. Ia liu mai fwoi nei tū. Fio atu le fionga i le sui tai. Ia mawhai pule fwoi o le nei tū e ngai al tātou malo. O te fia wha pai fwoi le tāpua inga lo tātou atunu. Tāpua inga le au mamadu o le malo. Ia whapea fwoi le pa ia i ainga. Tama ma o lātou ainga ma lātou tama. Le usonga tū mua mapule i tū au ma lātaua. Ainga i le taima le waa o fonti. Ia e tainane fwoi. Le tāpua inga le au whainga runga tutofi a le atua. O lo whānoa no manua wase manuia o le tātou atunu. O te fia whapai fwoi le tāpua inga sio i tū malo. I le paia o le wharewhito le atitanga loa. Le ainga tau o ana. Le fio lau a fionga e matua moe pō. Lau a fionga whasavalu ma le paia o le ainga. Le asalu ma uwa i peau. Le paia fwoi ta au so li ma tama tau sala. A fio lau a fionga e matua. A fiola o fionga ta i wao na whanawhia iei ainga. A fiola o fionga i tangaloa i pata o le pāpā. Alana tai le mamalu i ngaru e whai a whale la tai ma le tangata o le wawau. Vai o na fōwhia ma le tūla o sālongo. Ia i tainane fwoi sio inu i samatau. Pa ia wale a fio le whanawha uso li. Fia me mana ngafa. Alo tamare langi, ma puo le tuia ana, ia mana mamalu i la te oe sau whainga lun moenga. E tapua i maia se, tau mwhaiso tātou sao,
Ia, ele nei foi tu la fono wai lumo le Palemene. Ele o asa tala nei tu malo ile tu la fono e peona tano ina mota. O te fia whao ngā ina nei a wano tā ua e ui na tuai. Ia au se a wanoa ua maua o le a wanoa lava o le a wanoa. Fia mori atu le nganga whaafitai tele. Ale nei tu malo. E manatu e isa taimi. Pa ua foi se tō whaama se whautanga re tu malo. Tō se tu matu pala o la wa fionga re tu mai tai Palemene ma whainga malo. Au nei lava wanoa ua maua. Fia wha leo atu ai. Le whai pule le tu malo. Le nganga whaafitai tele. O le mea moni, sa mate lima, whaiva o le tama le ainga taua ana. E whapea fōni nei nuu ma le tū malo. I lau whai ngā whiwhiringa e pia sa whianga iai. Longo maua fōi la mātou, whalongo ma le whaafonga. Tala e awe le matangi. Tūlanga sa e whai ngā whiwhiringa le malo. Ai sa nofo te talo foi ma nofo angapongi. E nei nuu ma le tu malo. Ia wale wha moe moe. Pe tai o leo wa awe suanga rwa tele. Ia sa ilinga o le tō wha ma le wha utanga e lawa fionga ere. Tamai tai Palemene ma le whainga malo. O leo o tō tusi a ao. I le tamale ainga tawa ana. Tō e wha aua ua. Le isi lima tausanga o nofo inga. Ko mai au na malele le fionga le au malu al malo le aso nafi. Le to tele foi la sa mato famatalanga. Ai na le anganga faaftai ma le fa malo. Fia moli atu il fainga malo faaftai la auto pule le. Ole aso nafi. Sa nofo ale suia fala tai ma sa mtau. Ia o fela foi foi tato mauta mata mai ari tai ao. Ile fa tau to ina ole a fionga le au mamadu o le malo. O mana ia o uputo mua la unga patele. A muia e matitiva ile nganga. Wa fai mola to tofi le malo le tua. Ai fai mai le manatu au tuo le. O tusi fai tau aso le au fai tau tusi pa ia lang. Ile nei vai aso. Ia feso tai malo. O le faa linga o le fide mu. Al manatu au tuo le aso anafi. Fide mu. Ile tari tonu ina o le ri. Tau nofo anafi ese le pai mai o le nganga o le tua. Lau fionga le Fonotaga. Ia. Whamaria tu sui mamse tu le mai le fionga minsta. Whamarurua tu la vai le fionga le sui malu o saunoa. O le ua mai tau atua le ato e anga i tua tato fono. O le ua mai au a alufo i futiau i le aso nafi tato mta upu. Ia ma ua toa file mu fo ia nafi ma le tūlanga le ta upu safa ia al temi nei. O le tau te lunga tu la fono pe ona ta ototu nei. A mole tar sangatu i lau fionga sui malu. Se ia ngai tonu mai i tato tu la fono e le oto e mamafo tato temi. E whalore. Ia, o le ua sosoni atu minsta, ia ona sa ofataria tu titia o te mi fai tu ese tala no fo. Le ngo le ua o te ale aso na nafi, o le aso le nei o tu la fono o taulanga le tau tanoina. E le tu manatu fo il mauta nei tu e tepa i tua. Pia no tu whafonga le te talo le tai au, ua fou le aso nei, fou fo le me alofa le atua mo tatou le aso nei, e fou fo i me tatou talnoi le aso nei. Me leo te soso ane tu sui malu, o le fai unga no foa, anga isao i le tatou tulafono. Aftai lau fionga de Fonotaga. O le a
usta ia foi finangalo la fionga le pa wale nganga le sa tau mori atu e ele tatonunga a no fo fale o tato finangalo le atua yo na maua le nei Palemene e to afi le mu ia manuia ui lea ua mai a upu le lea sa la wanga isa o tula fono anga tulafon e mori atu le nganga whaftai na wa fionga in Minster ia tu sai ma le taulanga langa I mele swinga nei tula fono e yo le anga lai fonga Samoa ai ona I me lava I fiafadiel manatu ia le ai o le lava sa manuia le company va mar company o le wafu ia o fanga solo lapa ia inga o tuna yatu ai fafetai o le wa ese to fai lo fionga in Minster ia e fai le swinga pe a fai wa tala fe ngai mo nei foi taimi a o se tua lalo lo sui fai pule o le mai ta watu e na ala foi na fai swinga le napa inga o tuna yatu ia ona sai foi fafita uli na tulai mai le foi la wa mai tawina le tulanga le lei ele ngata o ia le company va ma le company o wafu mataulanga ina ua faatino na swinga tele ia le foi wo manei time le foi la toi fa fo itua ole manatu e tupu mai ma fai ese fesidi ole ale mafua anga o fa le tonu e o fainga fa vai e fa le tonu o tangata e faatino ina fainga fa vai a ese ole mele o te piki ai whamatalanga ma mori mau ia au mai. Na matuasi tia ri tūlanga o wafu nei ai, ina ua tū whaatasi ma company va. Ae, tasi lea mai tau ole. Na whiunga le whongwhitalai. ia Si mea le whiwhasao ina sa no lo whiunga mina minsta sau noa sui ma malu. E sa e whaafongafonga i nisi o sui tuai on mauta. Na mori mau ina umalava le whale tonu sai ai na whai e suinga lea. E le uafes fulfa sa mato iai uma ma sui malu nei sui sini on mauta lea. Mai le me foi le wai ai e le o ali tua. Le o tatu wanga i luma i whasa uma lava tūlanga na fu ai le swinga lea. O le me momor swinga ina i afsosoani mai le si tu tino ar tatu malo i vaenga lea pe ona whale tono i tatu pulenga wafum taulanga. O le tūlanga ngā o le stūlanga. O le tatu toyo turi loa ia inga o le tūlafono pe ona wha tūlafono i nai pulenga taitasi. E pe o le tūlanga na e whamarurua tua sui o lea le tūlanga pe ia se lava le tūlanga i lana mai tau. Ia ai o mākou ele i mai kau sa mākou iai kongu lava te milea. Sa lo te ai mta upulea ma le whaaloalo. ia masalo sui malu ia masalo o le tai a to lava sa no ngal mista manino a me uma pe o me o witu ia o eto o ia o mo fon sa no le fiona mista e manatu fo ia o le fa sa ina o tatu temi ia o tonua o le wa mai ona fa tali al mista o le telefona malo e tatu tau ia se tu la mai sim After ila wa fiona de fon vitalai ia nei fai tau ese tutule ma manua a o te de fai atu a mere i ni fa de tono le o company va por company va ia waf o le ala na laina su de fai fa vai o no fa de tono na iai a o le o te fa ftai atu le te leo le swinga le tu lai mai na o fai na swinga le la o to fa fo i tua i fa vai tuai o le momoli atu le nganga fa ftai la o fionga Minster e o vatu se fai tionga a nei tu alalo ia vatu no leo tato ia I mo me o fainga fa vai o le isi tu o le anga ia to se fautuang ila wa mai tau o fainga luenga foi de malo e ala ona fainga taia tamai pisinisi e tau fai nei al malo o le economy of scale e fai asi lai titi company va lai titi le pisinisi o wafu
lai titi le sa. Ai o se tua lalo le watu ma se motu ngā afa. E lango ina nei tu malo le swinga tu la fono wa mai. Ai baba ai le au te lenga. Ia po se tasi na va e ngai tau na baba ai e whai ngā malo. Ina ia mawhai na tu wha tasi nisi o wha la poptonga o iai. Ina ia mawhai ngā kuulunga le economy of scale. Ia e penye fiti ai operations matulanga wha pena. Wai No, e mawhai na Australia. Ia kosa. Ya, si tu mai lau whunga minsta. O le tūlanga lea pe ona uwhai atu, o lea tau tūturi loa anga o tū la fono. Ele ngata i tū la fono i nei. A o pulenga i e lua, e muli multa ia i lalo o ia inga, o international a kula fono. Le IMO, le International Maritime Organization Regulations. E muli multa ia i le lua lea. Ele mawhailanga ka ko suia mawhai ka ko se kongo mea ia. Langa ngā lue international ia bodies ia lua. O le mea ngai le mawhai o ngai ia i lawa se tu whātasinga. Pea o na o whai atu la whamitalanga. O lea kau ka kai mai. Ia whainga whaavai ma mea uma ia. I lalo principal acts. Ma kula whongo whaavao malo ma whaalalo. Ia, wa manino mai lau whiunga sui manu. Ia, utala no mai minsta i whaatulanga ni na tula fono. O le tua lalo le na watu ere o le tua lalo ma whautuanga e wai lau tele e malo a whai ere taria whautuanga i a watu. Ia, whaftai. A le mwhai ano mato nofo e watu me manatu. E manui eru tātou malo. A whaftai. Whaftai lau a whionga ere minsta. Ia, mor tau wha maina mai o nei vaenga ia. Ia, o le pauna se manatu lau a whionga e whongwhetalai. Ia manui a tele lau a whionga e whongwhetalai ma le mamalo nei Palemene. Ia whenga e maritato Fonotaga whaftai. No, tai. Ia, lewa, mai tau atu lewa. Wa mai sa no sui. O whionga pe mo se manua whaamole. Oi. Ia. Lava no le tasi lau. Whionga sui mele pata i tupa i lunga. Ia, whaftai. Pena wale whaisilewa na o mi atu le maurila o whionga. Oi, ia wharo la vele o lo atu le ao minsta. Ia, ia, o urua la vale auso. Ia ni manatu. O le a wha momua ia whai watu le lau whionga. Ia, whaftai. Vea, le la wha momu atu le o whionga pe atu sai me lo Ia, whingalo. malie, i tupai lua. La tu atu le tupai la lo wha momua. Pai sa no lau whionga. Ia, whaftai le o whionga mo le awa noa. Whaftai voi le o whionga ele minsta e tu sole tu la fonu. Au lo tu la i atu. Ele o iei tu tonu le tu la fo pe portatunga luenga le soia le. Si vaenga o le au ta ua. Ai na o tu la i atu. O na o le upu wafu le whaonga. O lo iei le wafu i sa titoa i ale pata. Le momoli atua le wha malo ma le whaftai tele le o whionga le minsta pe on e ta ua. Ia vaenga o ati nai o le whaatino le wafu le o matou. Le angai whainga le le whafonga me lo matou tu malo. O le whai atu se leo e langa le wa yeli upu wafu o whaongala o whionga. E mo ila o whionga na e sao no mai wa talia i tatou wa pre-sitting i whamobonga tatou. Ai malia la o whionga e le o whafonga mai si o matou tu malo. Ia o le tatalo lea ma le whaftai le la o whionga le minsta e tu saole. So soani mai le nei tu malo i le ati nai o levan tatia wa o vaile. Leo la asul lima tau sanga i leo tau whaangaina. Ai whamanuia le atua i leo alo whaiwai fi au mga luenga ma tōwhinga. Ia i lango fo i nei tu malo le. Tu la fono ma langang whaaloalo. Tai, ia, malo, sao noa. Ia, whionga sui mal. Tu pai lalo, ia. Lau whionga tu pai runga. Le pata. Whaftai tele no whionga le whongwhetalai mo le awanoa. Ia, o le whaaloalo foi le na tuina i lo uso. A vaipule. Ia, e tau soa le ma avenga, ma ai foi. Ia, e o le awanoa ta ua nei. Ia, e whawhilo e tuai lau whionga. Ia, mi se foi le malu le mota. Ia, whio lau whionga le, tamaitai Palemene, mi se foi le sui Palemene, se ngā minsta o kabinet. Minsta lango. Ia, mi se foi le nei tū le whio atu le sui taitai. Malu whaipule o le
nei tu o lo angai al tātou mālo. Ia e whawhilo atu fo il pa ia mo le malu whaululunga o mtanga luenga, whaalapu tonga. Ia me se fo i le whailau tusi ma, tui whailau tusi ma le ofisa nei, ia ma le malu Samoa u poto I tono mota. E ere manatu o le ale o lava se whaamtalanga I pa ia o Samoa. Me se fo I se whaafonga anga si o I tu malo, Ie le toi tau wha mapu ea I se tala la o tau sui whaipule. Pa ia lawa lea e wha sino lawa le. Tu ia tuam wha nofo ala malai msa le au mua. Ia e tau whai atu ia se motunga afa le nei tu malo. Ia tu sai fo ima le tu la fono tau wha ofi o pulenga o wafu ma tau langa. O wa ma mea nei. Ia o lea na manino le whaalinga lau whionga le whongwhitalai. Ia tūlanga fwoi le o tātou pre-sitting. Ia sa e fwoi ni manatu sa whaalia I le tūla whono tau whaofi. Ia e sa iei fwoi nisi o vaenga sa le tā ua I o le la na manatua. Ia o pese ava noa. Ia tu inatua I pea I lumo le tātou maota whono. Ia o le au o manino I le saunoanga le whionga le Mingstar u tali mai fo I nisi o whaafisili. Ia sa la ngā fo I sui ma malu le mota. Le fo o mai tau atu I tūlanga o vae ngā tupe. I le whetuna inga ma whisuia inga. Le transfer inga le o aseta ia ma vae ngā lau whainga luenga. Ia whaafitai leo manino le tūlanga lea. Mai se fo I nisi o tūlanga I le Fesuia inga o aseta, e maisi o ele a fiai. Tono loo manino foi ma le saunoanga le Mingstar, o le foi whafonga mai ia whaululunga foi o nei whaalapu tonga pulenga. Ia I vaenga ia wae e pe o wafu mtaulanga I le na o vaenga le pi e vae. Ia mo lato for security, lako pafa souls ma vaenga foi e. Ia te iloe ta o fia umo te tonu o le si o manga le mo taulanga ma wafu. E mo le tuai whaafitai la o whionga le Mingstar. Mai se fo I le tapua I mai o whaurulunga ma taitai o pulenga le wafu ma le whaalo tonga o waa. Ia I le tūlanga whasuia inga. Whaamua atu si whaamtalanga le nei tu malo. Ia o leo manino nisi o tūlanga sa to o watu se manatu. Ia e langolango le tu malo. I le whasuia inga leo I nei. O mea le lei umalava. O a fo ini fsuia inga sa fai fo I paia inga o tuanai. Ia na uma nino o saunoanga le Mingstar. Ia sa fai fo I ona fuafuanga le lei uma. Ia le fo uwa ai nei taim. Ia toi taum fai toi fai se si le leinga sili atu. Ai e toi tu atu asi na whaamtalanga wha mole mole la o whionga whongwhitalai. Ia I le tūlanga lea I le wafu le ia le ipata wha mole mole la o whionga. Manu lava o lea tatu ia I le teuteunga le tūlafonu. Ia pele tu atu ase foi upu vo ile le teuteunga le lo toe fatali foi se toe mai se teuteunga e toe fa popo ele wafu I sat stoa ia le pata o le usa no menino ia lo usa fai pule le tu pai la lo ia le pata ia pe ole nau no ta inga le langa leva ia tu swing tu lafon pa wafu ia fa popo tono sketch le le va ngalima ia na mul fanua masale longa ia na si tu alalo ai le pe mo lo neva no ai tu watu me le teu pasi ato ai lo le tu la fono lo fa tari foi to mai le tau sanga u fa popo ia sa stoa le wa fu sa stoa ia na se tu alalo foi lele ai mo lo na vai ngata ua ile fai unga vai aso la fai le lotto maiti sai ai se fa la ventu la mai tu asi o matu tu malo ato no lo silfia le fionga al Mingstar o leo ma fui mu ma fa la fa fose e ia la tu langa o leua o manatu na ona fa tati atu pe e leo fa pe o le fuanga mo le tu la fono leo ta pena nei ai mo fainga fa vai mo le anga iluma ia wale vai lautele
le malu pui e mai se le ola saonga le mu. Ia le malu si o tātou atunu. Na iai le se tasi fo i o atali i o nei a inga ma neinu. Ia o le au lama. Ia o fo i mai o le maua. Sa longo le ofisa o leo leo. Ia sa whaile la tau tau mwhainga. Ia ai pe ia na i tū la ia. Ia pe lua, pe a, pe tasi lua. Ia tū la ngā fo i le leile. I le wa whaola. Ina ia vave. Wa tonua ai pe o ta whea le tama. Ia pole alawa le tū langa nai ai. Ia pe o lenga longo mai loa ai. I lea vave au. Alu nata e au sa ili. Ia te iloa se vai taimi po se fulu tai au. Ia whato a mawai. O atuna lunga o le nei tu malo. O lo iele wafu ia le pata. Pe a pe a iei se fuafuanga. Ta pena se vaenga lai titia. E whao ngā o lo iele ofisa o leo ia le pata. Ai tauna whao ngā iei lato wa whaola. Tūlanga wha pena fu ile le pe enka ia vave ai foi wa isi taimi e tau whaatari e toso atu le va ai nei pia ia pia o mau ala ia pia o le nau nau ta inga foi nau nei tu malo i tu pa i lunga ma le tu pa i lalo ali pat ia i lava le tele o nangangi ia te tonu ai o le tau si u ia le o le motu nei upol ia faisi faingata o le fui mu ia o tūlanga wha pēnā o waa leo ia me sidi whaafitai o laua i o le ofisa o leo te iloa fo i lae o le fo uta pēnā atu ia le pūlenga o le tātou fui mū ma tūlanga wha pēnā ia mo se lātou ofisa i o la ngā lulu e whaatasi fo i la mo le whaale leia o le wafu ia se taimi o i luma pēa wha pēa ua tautua o pēnā mo le tā pēnanga o le tūlafono leo o pēn mota ona i tala whaasolo pito a i o ale ipata o tele turisi. O leo te mai taua ona le tele fo i o taimi. I o le waa fo nei a inga he tele ngwha o ngā e leo. Su e a ia turisi. O isi sa ta whea mai ole. Tō sua i loto whana. I o isi o i lalo manu. I o pālalangi i o nai i a pangi o sainga. I e tele a tūlanga whaapea. Sa tūlai mai. Ia e whaftai o lo ia le waafu i nei a inga sa tilean whaonga e malu. Ia pio tasiro tūlanga. Ia e fsosoani tere pe a whapea whaamautu le wafu le saitoa. Mo lea o nanga. O nao tūlanga o whaafitauli. Le malfia. Ia o whapea tūlai mai tuanai. Ia ai tā pena iai lo tātou sā. Ia le anga i lumanai. Ma tūlanga wha pēnā, ia nā fo i laua, ma hae ai le weekend le antea. Ia ona te wina le atali fo i po le alo nei a inga. Ia maa wha mai senga fo i nā tu i nā tu mātou a inga manu. Ia ona o le wha lawe tūlai mai. Ia e whai toa tasi lawa le pule whai talia le atua. Ia o la uloa ua, ma hae a vaenga ole, se wha amtaranga i le. Tula fono tau whaofi a te lei sau wha ilalo. Ia na ona wha popo atu o se. Mo ngā lofa ma wha monianga foi. Ia lea fionga le tui a ana. Lana masiofo. Tu sai foi molo la ua wala wina. Ia vea mao malu o tātou malo. Ia manu ia tele. Lo lua no fo inga. Wāti uti tau ave. Ia manuia ai Samoa. Manuia nei mo te whono lau whionga le whangwhatalai. Tai. Manuia ta puainga si o tu malo. So i fua. Alo, sao noa, e sui maru. Ia, te tonu le ua. Ua mai a sao noa sui o le tātou mauta. Mele, ia, la noni lau whionga le minsta, pe eise si mea whi, sao noa. Ia. Mo le atulenga ngā whaafitai. I o tō whionga i sui malu. E tu saima o tō whingalo whaalia fo i le nei tu la fono. A tā ua pe o nei ei i le laulau a fono. Ia na ni vaenga ia. O na le tele lava o saunoanga ia o tu alalo lava e
whalele ati le tātou tū la whono. Ia e wanganaing nei nisi o vaenga e fio o tua i lau whamatalanga e le umi. E tāua tele le tūlanga lea sa asau no e ia sui malo a analo finu mele lua. E le mtanga luenga ma tangata whainga luenga e o mai fo i minsta. Ia e au lava o na vala lata le tūlanga o le ngalue fatasi. Ia o le tūlanga le iei le tātou pulenga i e lua. Ia o le whaalfani a le whainga fo i o lato whai unga pe o na iei o pulenga fo i nei wa o la unga luenga mua lava na sa whaatino. O le au mainga jutonu o pulenga. E whale ainga le mātou a whasoa mātou ngā lue whaatasi. Ia o lea lai e tūlanga lea. E le o iei lava se tūlanga o vā ai le whonga vā ai pulenga i e lua e fsuia inga ia. Ia na watula whamitaranga. Ua māri lie whaatasi uma e toi whaafo i lava. E tūri loa le tūlanga al whaatinonga o tūla whono. O le o amatatuia i le i sui o ale pata. Lunga malalo. Ia, lua fionga i le tūlanga o satitoa. Ia, e nare lua tātou wafu i e watu tūla whono a tau whaofi na o salolonga mori whanua. O nare paunga o wafu e lua sai lalo le vaenga o pūlenga o tātou company va. Au isi uma wafu, ia o lo o lalo lava le pūlenga o wafu mataulanga. I le tūlanga o whawhaila pe o na tā ua se tasio sui o ngai maunga numelua. Ia, e le o tūlanga me o whawhaila. Ia e amaile tā sanga e tātou pūlenga o wafu mataulanga e ui mai i le tanga ruenga le MFAT. Ia, o le nālai au mai ele la mawatu ele whaatananga. E anga i mai e tono Samoa. A taunu umai lai whasao lava i a pia. Ia whairisiaki whaatu la whono al tātou a mtanga ruenga o tiute. Ia manisi fo i mtanga ruenga i a fia i siaki no o waa ia nga i mai e tunu i whafo. Ia ona whapena fo i leonga a watu iei le pēmita. Po whea lava Samoa le a whai iei le whaatananga lea. I le tātou mtanga ruenga le MWTI. O ro iei tātou security la o whionga le sui mamalu i lunga o wafu. Ia mau tonu lava i le ise tūlanga i whaapolei nai. Ia le vaai le lei o tātou mea tō tino. O le tūlanga i le peon sauna o fo ia le a whionga i le sui mamalu vai baunga. A numeltasi i ni benefiti. E ua o ngā lulue lea ia a transfer. Ia pe a inga whaatasi fo ima le saunoanga le sui o mamalu o whalataima sa matau e le tūlanga fo i lea o se economies of scale e tangata whainga ruenga. Ia o le tadi o le visiri le o whionga le whawhatalai ma sui mamalu. Ia ua whamai au na tutongi ia taui benefits le au whainga ruenga sa iai i tātou pūlenga o waa. Ma o la fo ia manoa e ngā lulua i lalo o le pūlenga le tātou wafu mataulanga i le wālava leo o mori whanua. Ia ma salolonga. I le tūlanga i le peano whaiatu ia o ainga le taima le lātou fuafuanga le wafu lea. Ia e le o iai lalo a whantu la whono le au mainga o le wafu lea manono. I ainga le tai. Pei tai o lea sa ave lava le tua lalo i le tātou pūlenga ina ia tuu ai tutonu le wafu lea. Moni le saunoanga le whionga le suifong fitalai. E le vā leo manono taima manono uta. E au foi ona i lalo whaatu la whono. E ai inga mga ruenga whaaleleia. A le tātou pūlenga o wafu mataulanga. I le tūlanga lea pe ona au mai fo i le tualalo fo i le whionga sui malu o ala tau sifa whaftai tele e moni lau whionga tūlanga lava lea ona o meo tō tino. Ia, i le silsila na le au tau stusi ma le au su e tusi.
ia awat whaapoleina lau wa whionga sui mamalu. Ia o le tūlanga lava ia i aseta nei. O aseta ia mai le amatanga, o aseta sai lalo, o le tātou pūlenga wafu mataulanga. Ia o na whairo leo suinga lea na whai. Ia o whaase atu iai ia le tātou pūlenga o vaa. Lea la o toi whaafo i lava. Ia mea kaisala pe o na saunose tasi o sui. Ia o le nganga lava i le pe o na suinga lea, pe o na o taranoa so o tuai. Ia e whaite te lava i tūlanga whaatūlafono. Ine ia whaina mai se vaea ngai mai whafo ia e sei tia lava. Ia le tātou mālo pe a whai e le o lana mta whaioi lea e le tūlanga na. Ia o tatorura o whionga le whongwhitalai o le taliatu lea i na isi o whafisili. Ia e whaftai atu ai foi ia whaia umasui o le pūlenga nei. Pūlenga o le company vaa ma le tātou wafu mtaulanga ma mo le tuailanga nga whaaftai o tua whionga i whinangaru whaalia. Ia soane whaale ia tili ai ia le tātou tulafono tau whaofi mo le atula unga nga whaaftai e lua whionga i ali pule o pūlenga i e lua ia whapena foi ia le au whainga ruenga atoa ia mo le lava ono sai. Ia maltūlanga o tō whae ai netu ia ma whaelei a tili ai. Ia pūlenga e lua pe ona tūlai mai i le nei aso. Ia e whaftai tere lau whionga le whawhatelai. Ia manuel tātou aso. Alo. Whaftai, malo sau no e lau whionga le minsta. Te tonu wha o lewa malama nesi o whinangalo whaalia pa i mota. Ia i lau wha malama ia awalawa le nei tūlafon tō whaofi. Sili, wala whaitau ina reitu la fonto whaofi, tau te unga tu la fono pūlenga o taulanga lua o lua, i lona whaitau whaalua, o e whinangaro e sau noa mani ioe, au ese le ai, ua manu malore ioe. O tu la fono e teu ina il tu la fono le pūlenga o taulanga awhi, se lau yo vadu, o le tu la fono o tu. Tolu, tu la fonto whaofi o te unga o tu la fono pūlenga o taulanga, lua o lua, i roi longa au ili. Tu saim tu la fontu mau tasi o wha, e a matali roi longa au ili i foi upo e lua. Foi upo e lua, ua teu wina i foi upo as fulmal fitu. Sili, la vea foi upo lua, vaenga tu la fono e finangaro e sao no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malole ioe. Foi upo e tolu, ua so loia le foi upo as fulmal fitu pui a. Sili, o la vea le foi upo e tolu, ma vaenga tu la fono o e finangaro e sao no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi upo e wha. Ua teu wina le foi upo ono fulmal wha. Sili, o la vea le foi upo wha, ma vaenga tu la fono, e finangaro e sao no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi upo e lima, ua teu wina whamtalanga mua. Sili, o la vea foi upo lima, ma vaenga tu la fono, o e finangaro e sao no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi upo ono, aia inga, whasauina, ma ia inga tau solo a inga. Sili, para ver foi puono, vaenga tu la fono, o e finangaro e sao no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi mua ma le ingoa. Foi mua, ingoa pupuu ma le amatanga. Ingoa, teunga o le tu la fono le pulenga o taulanga lua. O sili, para ver foi mua, ma le ingoa, ma vaenga tu la fono, o e finangaro e sao no mali ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. O te whasi silatu ua whangasolo tu la fono to whaofi, o teunga tu la fono pulenga o taulanga lua, e au noa mas teunga. Wha. Tu la fono to whaofi o teunga tu la fono pulenga o taulanga lua. Fai taunga whaatoru.
Oketopa, lo fionga minsta ngalbenga flau inga matina ese on poolo fiti fo vai. Lau whionga i le whongwhitalai o te whaatu le lafo. Ina ia whaitau ina nei le tū lafo no tau whaofi o tau ngol tū lafo ngō pūlenga taulanga lua whi losuma lua i lona whaitau ngā whaatoro. Whalua, e le whionga i sui Palemene, minsta whaatu anga whainga whaiva, minsta o ala manuia, ia pisinisi maleipa. Psili, bala whaitau ina nei tū lafo no tau whaofi o tau ngol tū lafo no, o pūlenga o taulanga lua o lua i lona whaitau ngā whaatoro, o e whina ngaro iei sau noa mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. O se tula fono i teu nai le tula fono le pulenga o taulanga awhi se lau i wavaru o le tula fono o tu. Ia, whasisilatu ua mai an whanga solo tula fono tau whaofi, tau ngā tula fono pulenga o taulanga lua i Palemene o poto, ma o whapea o na pasia e mauta. Ia, o lewa tātou tau nuu le whai unga, ngā ruenga sa whatulanga mo nes fono. Ia whai leo fwoi le ngangat whaftai pa i o Palemene, no lo o tau on sae ma le whaparipale e le tau mwhainga o le tātou ngā ruenga. O leo tau manuia o no le tātou ngā lue whatasi. Mata mai lava i le aso fono nafi, i le afua mai whatautonga o le ao le malo o le tai au, i au ina ua tolopo wa fiafi. Malo le usfono, malo le onsai. Paftai fo i Samoa e lau tapo inga, o leo wai manuia le Fonotaga lau Palemene, i le afua mai ana nafi. Se i au lia mai le nei aso o na lau tapo inga, paftai ta talo, paftai tapuai. Pea fai o sala se ngana lau Palemene, ia alofa mwhamangalo, o te talo, ia iei pēr file mū mwhamanuianga le tua i so tātua o tunu. E mamori atu fōi whaftai tapo inga whaurulunga mtanga ruenga, pa la tontu maoti o le tātua malo. Malo lo tau lau papale manunsai, ia sanga whamanuia le tua i lo tau vala wina. Iei manatu ua tau an whais tātua malo longa. A tātou tere i malo lo, te tausanga atu i le whionga sui whongwhitalai, te saunia se talo e whaai ua le tātou whono. Ua mai a nei la mātou ngā nuenga le li ie. Sa mātou moli mawina le awai whatasio i mātou malaua nganga le li ie. Ua whaafai ngofi ai o mātou tiu te tau ave, ona o le loto i o le nganga pa ia o laua fio. Lo mātou urufale mai se i whaatau nuina, a mātou ngā luenga a wase le lei, o lo mātou watu nuu. Whawhitai vi ia laua fio le atua lo mātou tamasa e tai fono, ma wha manino mea o whaane nefu i le mātou wa ai le li i. E le atoa le nei Palemene, ai mātou teo atu le tafu e le sa tauro oe, ke riso na manu malo le sa tauro, manu malo le tunga mawe mangalo ai le nei Palemene le li i. La mātou whaasanga e whaatau nuina, o mātou whaamoe moenga a wale lumanai ma le manuia o tangata nuu, o lo mātou watu nuu. Ai mātou te awhi atu pēr i laua fio, e le a toa sui su fono lau Palemene. A mai alau tumu ma lau tamau a inga e wha tamau a inga i nai mātou. Foa i mai le malo sili tino, sili le mawhau, a ia sili i le anganga le li. La mātou ta ape le li wha au pengaina pēr i mātou, i lau tamau a inga e wha ato ai la mātou ngalurue, a walo mātou watu nuu ma le tapua inga le li. Fo i atu ia le vi inga i laua fio, i mea uma ua mātou whaia, ai so ia i mātou ma le whatau anau. Ono le suafa manu malo o e ke riso, le li i ma le whao. Amen. Ko te whasisila atu ua tolpo nei tau manga whono awhai tula whono, te iauria le so lua sfuru te sema lua o lua, le tula iwa tol sfuru tai au.